Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Ӵашетон лапказ. Удмурт университетысь филологи но журналистика факультетъёс выль дышетскон арысен институт инлыке выжо. Можгаысь витетӥ нылпи сад покчиослэн син висёнъёсынызы нюръяське. Ужзы адӟымон: садысь потэм 90 процентэз пиналъёс черзэс вормо. Азьланьтӥськом ветеранъёсын тодматонмес. Надежда Николаева кылзӥз Дэри ёросысь геройёслэсь тодэ ваёнъёссэс. Ӵашетон лапказ. Удмурт университетысь филологи но журналистика факультетъёс выль дышетскон арысен институт инлыке выжо. УдГУлэн ректоратэз валэктыны быгатӥз: выльдӥськон одӥгез ӧрлы но уродзэ уз вайы. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая выль институт быгатыса уж нуиз ке, тодос удысын азьланяз шӧдскымон будоз. Удмурт кылосбур факультетлэн азьланяз улонэз пумысен юан трос дыр ӵоже ӵаш поттӥз. Кин ке шуак пумит мукет факультетэн огазеяны, мукетъёсыз соглаш луэмзэс веразы. Югдурез азьвыл кадь кельтон понна трос сюрс калык петици улэ киньыртэмзэ но гожтӥз. Дышетсконнилэн ректоратэз та ужпумез мерлыклэн малпанъёсыз вылэ пыкиськыса сэрттоно луиз. Юалляським огмылэсь огмы, тодӥмы, кызьыгес, кыӵе умойгес луоз решение. Вот, огкыл шедьтыса, со учёный совет тӥни решение кутэмын, и со факультет таберезэ нимаськоз Институт удмуртской, финно-угорской филологии и журналистики. Выль инлыке выжемен удмурт факультетысь тодосчиослэн выль луонлыкъёссы кылдо. Ужпум огез бордын, сое быгатыса уже кутыны кулэ. Кызьы адямиос тӥни та воштӥськонъёс вообще кызьы уже кутозы? Быгатозы-а со ресурс аслы карыны, или соос кызьы весь ӟурса, весь ассэ кызьы жаляса кыллёзы, со мукет ужпум. Мон малпасько, тӥни та учырез, тӥни та воштӥськонъёсыз кулэ уже пыртыны и ресурс кадь басьтыны удмурт калыклы, удмурт кыллы. Туннэ нунал понна удмуртлыкмы мед возиськоз шуыса, асьмелы со одӥгез вакыт, куке кулэ огазеяськыны, чтобы азьланяз кужым бичаса, выльысен, оло, выль аръёслы азинтӥськыны. Вань ӧнерчиос одӥг малпанэ вуизы: удмурт филология, финно-угроведение но журналистика институт азинскоз быгатыса кивалтэм улсын гинэ. Калык куспо герӟетъёсты юнматон, выль ӵектонъёсты улонэ пыӵатон но зэмос ӧнерчиосты дасян — вань та ужез радъяны одӥг ар гинэ уз кошкы. Александр Бикузин, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт филологи факультетэн герӟаськем эшшо одӥг ивортон. Таяз радэ ӵуж-ӵош. Улонысь кошкиз филологи наукаосъя доктор, профессор Иван Тараканов. Иван Васильевич вань улонзэ сӥзиз удмурт лексикологиез, фонетикаез, диалектологиез эскеронлы. Бадӟым уж лэсьтӥз Удмурт кун университетын финно-угроведъёсты дасян, финн-угор тодосъя эскеронъёсты азинтон ласянь. Иван Таракановлэн улонысь кошкемез университет но, тодос понна но бадӟым ыштон луэ. Огшоры адями но, тодосчи но. Мынам пусъеме потэ, Иван Васильевич со чебер адями. Со мур тодосчи, со ӟеч, талантливый педагог, со туж адямилыко адями. Со зэмос воргорон. Бадӟым тодосчи луэмез шӧдӥське вал, малы ке шуоно туж мур визь сётэ вал со мемлы, туж материалэз туж умой, туж мур тодэ вал. И солэн пӧрмоз пукыкы туж паймиськомы вал, неужели сыӵе со шуыса, неужели таӵе со шуыса. И туж жаль, конечно, улонысь сыӵе бадӟым адями кошкиз шуыса. Иван Васильевич нырысьсэ университетын но, кыкетӥез вал со доктор, но нырысетӥез университетын удмурт кылъя наукаосъя доктор Иван Васильевич ик усьтӥз удмурт факультетын кандидатской, докторской диссертациос утён понна совет. Кема дыр ӵоже соин кивалтӥз. Туж яратэ вал студентъёсын ужаны. Милемлы но соин туж тунсыко вал. Туж бадӟым тодосчи. Солэн ужъёсызлы котьку оскиськод, со зэм верамын, отын пӧяса верамын ӧвӧл. Факт вань факт. И сомында со ужамын, сомында лэсьтэмын улонэз, дыр, уг тодӥськы, мукетъёсыз вуттомы на меда сомында лэсьтыса ужаса, туж бадӟым мон понна та куректон. Кылдытон наукаосъя докторын, Удмурт кун университетысь удмурт кылосбур факультетысь профессорын Иван Таракановен люкиськон ужрад ортчоз ӵуказе 11 час но 30 минутэ. Вань мылкыд карисьёсты ӧтё университетлэн кыкетӥ дышетскон юртаз. Кун Кенешын коньдонлы ёрмисьёслы капчиятонъёс сётӥсь картаос поттыны ӵектӥзы. Со сярысь вераз тазалыкез утёнъя, демография но семья политикая ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Светлана Кривилёва. Чакламъёсъя, электрон картаос 10 процент скидка сётыны кулэ нуналлы быдэ кулэ луись вузъёслы. Депутатъёслэн малпамзыя, 5 процентэз мыноз бюджетысь, мукет 5 процентэз вуз карисьёслэсь. Та ӵектон шараямын ни элькун кивалтэтын, вераз Светлана Кривилёва. Сое эскерыны кулэ кризисэз алонъя комиссия. Нуналлы быдэ пиналъёслэн син адӟонзы понна нюръяськон. Можга карысь витетӥ номеро нылпи садын 20-тӥ арзэ ини эмчиос покчиослэсь син висёнъёссэс эмъян бордын тыршо. Лэсьтэм ужъёссы адӟымон но данъяськымон. Садикысь потыса, 90 процент нылпиослэн синъёссы умойгес адӟыны кутско. Пиналъёс дышетскыны огшоры школаосы мыно. Туэ нылпи садлы 75 ар тырмиз. Нуналлы быдэ пиналъёс та кабинетэ вуо. Татын пичильтыкъёс синъёссэс йӧнато. Кӧня ке час котыр пӧртэм суредъёсты учко, буёлъёсты висъяны дышето, тренажёръёсын ужало. Син эмъямлы садын бадӟым саклык висъяське. Арняяз кык пол пиналъёсты эскерыны нылпи поликлиникаысь врач ветлэ. Син эмъян кабинетын йӧнатӥськом таӵе висёнъёсыз: близорукость, дальнозоркость, астигматизм, косоглазие, амблиопия но мукет вордӥськем патологиосын. Ужало таӵе аппаратъёсмы: амблиотренер, тренажёры, засветка, электростимуляция, магнитостимуляция. Витетӥ номеро нылпи сад та арын 20 ар пала ужа ини. Жаляса верано, арлы быдэ син висёнъёсын курадӟись нылпиослэн лыдзы будэ, верало татысь воспитательёс. Та черен ӵош мукет висёнъёс но пиналъёс борды лякисько. Куд-огезлэн буёлъёсты шӧдонзы ыше, мукетъёсыз котырес пространствоез шӧдэмысь дугдо. Соин валче соослы ветлыны но секытгес луэ. Таӵе пиналъёсын нимысьтыз дефектологъёс ужало. Квадрат жёлтый. Квадрат жёлтый. А эти фигурки знаешь? Треугольники. Каждый занятиен, конечно, ми ужаськом мелкий моторика бордын, чиньыос нылпиослэн тоже лябесь, шуыны луоз, да, и вот соин ик со бордын трос уж мынэ. Трос милям занятиосын, кызьы адӟиды ини, кутӥськом зрительной гимнастика. Зрительной гимнастика со юрттэ милемлы син мышцаосты юнматыны, вир отчы тросгес поступать мед кароз шуыса. Али садике 50 пиналъёс ветло. Котькудӥныз воспитательёс нимысьтыз ужаны тыршо. 10-15 адямиен группаен ужаськом бере, пайда луэ умойгес солэсь. Саклык висъяськом вообще-то ми тазалыклы, да, синъёссылы, именно чтобы нылпиосмы школае потыку огшоры нылпиосын ог радэ султыны мед быгатозы шуыса. Эмъям сяна, воспитательёс бадӟым дышетон уж но нуо. Пиналъёсты шумпотыса сёто нырысетӥ тодон-валанъёс, кырӟанъёс дышето, экто, ял карон дырзэс шудыса ортчыто. Туэ нылпи садлы 75 ар тырмиз. Азьланяз трос ужъёс чакламын на. Валтӥсез — ужан тӥрлыксэс выльдыны. Матысь дыре, оско воспитательёс, таӵе луонлыкъёс одно ик кылдозы. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожез ас синмынызы адӟем, ож тылӝу пыр потэм муртъёс шаерын туннэ нуналлы 835 мурт кылемын. Блокада дыръя Ленинградэз утем 67 адями. Концлагерьёсы сюремъёс 87. 1400 котыр ветеранъёслэн палкышнооссы. 25 сюрслэсь ятыр фронт мышкын тыршемъёс. Ваньзы соос туэ юбилей аре мерлык тазалыкез утён ӧрысь вань юрттэс черодэк басьтыны быгатозы. Озьы соос санаториосын тазалыксэс юнматыны быгатозы. Нимысьтыз саклык реабилитацилы. Та дырозь черодэ султэм муртъёслы та услугаос туэ одно ик сётэмын луозы. Тазалыкез утёнъя министерствоен чакламын диспансеризациез ортчытон но дун тырытэк эмъюм висъян ужъёс. Озьы ик чакламын трос коньдон кулэ карись эмъяськон но. Кылсярысь, кулэяськисьёслы операция лэсьтозы, кардиостимуляторъёс пуктозы, кылон аппаратъёс басьтэмын луозы. Со сяна, ортчем арын сямен ик коньдон висъямын улон интызэс выльдон ужъёслы но. Озьы ик 9-тӥ куартолэзь азьын котькудӥз ветеран но фронт мышкын тыршем мурт быдэс 1000 манетэн басьтоз. Эшшо одӥг уж — ожысь ветеранъёсты но война вакытэ фронт мышкын тыршисьёсты медальёсын данъян. Дэри ёросысь Гальянское муниципал кылдытэтын туннэ нуналлы 40 ветеранъёс уло. 30-эз соос пӧлысь данъёссэс басьтӥзы ини. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева, кылзӥз война вакытэ тодэ ваёнъёсты. Одӥг интые ӝикыт тырем туспуктэмъёсы война вакытысь тодэ ваёнъёс пыӵамын. Соосты Августа Филипповна утьыса возе. Таяз соос быдэс семьяенызы, таиз егит дырез, таиз атаез. Война кутскем бере ик сое фронтэ басьтӥзы. Ӝыны ар ортчыса похоронка вуиз. Нылпиосыз анаеныз ӵош огназы кылизы. Мынылӥ монэ то пудэме восьмой классэ но, мамае висе ни вал. Сестрае тоже уродмиз, как раз картошка копано вал. И вот мон Аналский дышетскемысь, собере монэ ветлӥз, бордо понӥзы. Уй-нуналэн Августа Филипповна колхозын ужаз, етӥн дасяз, маштаськыса ветлӥз. Сютэм но кезьыт вакытлы ӧз сётскы, котькуд нуналзэ вормон нунал понна улӥз. Туэ Августа Филипповналы 80 арес тырмоз. Котькуд ар 9-тӥ куартолэзе со ӟечкыланъёс басьтэ. Та нуналъёсы, тау карыса, ветеранэз медален пусйизы. Геннадий Васильевич но туэ ӟечкыланъёс басьтӥз. Со но война вакытэ фронт мышкын ужаз. Соку солы 14 арес вал. Пиналъёсын ӵош гыриз, кизиз, араны но турнаны ветлӥз. Со нуналъёс сярысь воргорон трос вераны уг яраты. Одӥгзэ пусъе: туж секыт вал, семьяязы сизьым кузя будӥзы. Шумпотэ, вормонэз вайыны быгатӥзы, но котькуд нунал Инмарлы вазиське: пиналъёсыз войнаез ноку но медаз адӟе. Умой улон, чылкыт медам война луы ни, мед капчи ужан мед луоз, мылкыдо, дышетскыны мед быгатозы. Войнаез ортчем ветеранъёсты туэ медальёсын пусйизы. Гольянское муниципал кылдытэтын соос 40 кузя. Муниципальное образованиемы сизьым гурт пыре, отын уло 40 ветеранъёс, кудъёсыз фронтэ ветлэмын, ужамын гуртын. 30 адямилы, ветеранъёслы медальёс сётэмын ни, каждый ветеранлы медаль нуэмын гуртазы. Матысь дыре медальёсты эшшо 10 ветеранъёс басьтозы. Нош 9-тӥ куартолэзе гуртын бадӟым митинг радъяны чакламын. Солы дасяськонъёс кутскизы ини. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егитъёслы Шереметьев центр усьтӥськоз Удмуртиын. Та пумысен огкылэ вуизы Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но граф Пётр Шереметьев. Вераны кулэ, Пётр Петрович Парижын Россия крезьгуро обществолэн кивалтӥсез. Отын ик Сергей Рахманиновлэсь нимзэ нуллӥсь ӟуч консерваторилэн ректорез луэ. Пумиськонын пусъемын вал: центр егитъёслы лулчеберет но патриотизм ӧръёсын тодон-валан сётонъя аспӧртэмлыко площадка луыны кулэ. Россиысь витяз улосъёсын сыӵе площадкаос ужало ни. Удмуртия куатетӥез улос луоз. Ньыль зарни статуэткаосын пусъемын цирк фестивальын вормисьёс. Таӵеез ӧй вал на, пусйиз жюрилэн ёзчиосыз. Шутэтскон нуналъёсы та яркыт ужрад йылпумъяськиз. Туэ фестиваль тямысэтӥзэ ортчиз ни. Зарни гондырез сьӧраз нуиз Россиысь дрессировщик Сергей Нестеров. Со учкисьёсты паймытӥз носорогъёсын но тигръёсын. Фестивальлэсь эшшо куиньзэ зарни статуэткаоссэ сьӧразы нуизы Китайысь но Кореяысь артистъёс. Туэ вань номеръёс ӟечлыко дасямын вал. Учкисьёс котькудзэ сямен артистэз сылыса пумитазы. Дорамы Россиысь сяна вуылӥзы Испаниысь, Кубаысь, Канадаысь, Украинаысь цирк артистъёс. Дмитрий Иванов, кун цирклэн директорез, жюрилэн кивалтӥсез, пусйиз: сюлмаськытэ фестивальлэн азьланез. Маин паймытыны быгатозы артистъёс азьланяз, учкисьёс уго дышизы ни усто, аспӧртэмлыко цирк адӟытонъёслы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциын ужась журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Котьку сямен 8 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.